Dadi bocok. Yén dot ci dadi céléng, patuh, celeng jit ci ban busuk, kéwala liman ci gemelang. Gemelang. Plak, nunas program, memunyi ci cepok. Céléng. Nah dong, yang mau nyoba. Mengkén. Dadi apa dong? Dadi bocok. Coba celeng jit ban busuk. Celeng jit ban busuk. Alis setengah natah. Setengah natah. Uling tunggut karang, kanti di badan pot. Ada kelod dong. Nah. Ada kelod dong. Foto dari cicing dong. Cing, ulung di semer. Maksud cing? Setengah natah itu semer, itu nyongko yo. Help me, please. Oké, jodoh, Mas. Makanya kita udah madan ngajak pengliakan. Pengliakan. Kéwala naji jani ini raga harus ngubah paradigma masyarakat. Paradigma. Sing liakan nih jelék. Benar. Angkala jelema ini manusia nih. Manusia, nah, ane ngantuk. Memfitnah. Memfitnah. Tuh liak. Iya. Menipu. Liak. Tuh liak. Mepisuna. Tuh liak. Angkala liak ané paling takut di gumi, Cén. Apa? Liak ané demen dadi provokator. Nah, tahu saja. Makanya hati-hati ya liak. Dia provokator disarik ya magaé. Provokator, nah, nah, nah. Bisa ngerti apa? Nah, malu, lagi siap malu. Sama liak, sini. Apa tuh? Kancing gitu, bapak kecil. Yuh. Kan mau kunci berarti sih. Makanya kita nak madan melajin pengliakan, makanya liak atau ngandang madan dua aksara. Apa? Li dan A. Li dan A. Makanya dibaca liak. Li di depan, A di belakang. Dibaca liak. Kalau A di depan, li di belakang. Dibaca ali. Makanya jangan dirubah. Li harus di depan. Mun di belakang? Jet katanya. Dusun nih. Ya apa di mana, Mai? Oh. Itu bagus boleh. Di jet deh. Makanya cing liak, nyelak busung di jauh. Di jet deh. Masa dia pepalu? Ngap, cing. Makanya ada dua, ada liak, ada di mana léak. Oh, siapa tuh? Léanan. Yén liak, li linggih akasa, linggih yang madan sajeroning aksara, puter tengawan dadi madan liak sari. Liak sari. Ada yang madan léak, léak. Lé lengo, aksara lengo, kén aksara, puter kebot, dadi madan liak ugig. Kenapa? Engkén. Orang liak ugig. Engkén. Ada yang demen guguk. Ah, kalau gitu. Makanya melajari ngeliak tuh perlu melajari nyastra. Nyastra. Tulis. Engkén model. Ini rajah. Rajah engkén. Tulis Bali rajah. Oh. A B C D itu. A B C D, ana caraka. Udah tawang, ana caraka, dato, dato, celaka. Ini pun ada bungut. Engkén. Ana caraka. Ana caraka. Ada artinya. Engkén. Ana caraka, ada manusia. Hah? Data sawala, magenep gegaéné. Hah? Magabunga magenep gobané. Pajayanya apa ja gaéné, kéngkén ja gobané, apa ja swadarmané, tetep manunggalin Sang Hyang Gusti, tetep mulih ka sangkan paran. Oke. Makanya tulis, ah. No, no, no. Nah, gitu carané kayak kata. Apa? Misalnya Bali. Bali, Bali biasa Bali. Tadi ngal-ngal gitu sih, ada yang nggak bisa ngerti. Bali bo kayak malu seret, Pak. Seret, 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 berdua bungut bo. Salah sih. Orin sih. Tadi main lima sih mudeng dia. Ada matakon yén. Sang. Ci orin cang masa kemo lakon cang. Ci matakon. Oh, ada cang matakon, eh? Bali. Bali. Bo, bo kayak malu seret, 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 berdua bungut bo. Main lima. Nanti sih, ulang, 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 ulang. Seret, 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 seret. Wah, banyak saja bungut boy. Cara gini. Eh, bungut boy. Oh, bo, ini karena liu, liu, liu dia. Oh, ba. Ba, tadi ba. Karena si misi penganggé aksara. Oh, dibaca ba. Ba. Ngeli. Lo, guys, seret, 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 seret. Yang ini dulu. Tadi, oh, berarti li itu ulu. Ah. Li itu ulu. Li itu ulu. Lu lihat dia. Bukan, kan, kan? Si misi penganggé aksara, maksudnya, siapa? Bala. Oh, la, yang ele. Yangin taleng. Panjang elu. Yangin suku. Panjang elo. Yangin taleng, yangin tedong. Panjang ngilo. Yangin pepet. Panjang giling. Yangin ulu. Oh, berarti ulu itu dhuwur. Dhuwur. Ini di beden? Embro. Makanya kita di madan, ane madan pengliakan. Pengliakan. Perlu ane madan sastra. Kéwala sing dadi témér. Mapan to rahasia Bali. Bali. Dadi raga cacauh. Cacauh. Apa buin madan aja wéro. Cacauh. Lah. Apa buin sing nawang, de nyatuangane sing tawang. Patut. Nah. Angkala cara jani, gumi grubug. Grubug ane madan menika. Itu ane madan Gusti Patih paling saji kekawanan dengan sisian di walung nateng. Mulia liu, mulia mas liu, liu, nyama buat sing inget. Dewa Ratu saja. Aduh. Wah, nyama mirip kin. Apa ya mirip pekadin liak, bah. Wah, tangi ngesengan cantik. Badong cenik. Ora sangkalan kéto. Dirago anggon pahané madan banyak di penepi sirik. Aduh, niki nggih. Dak tuna siaga, dak tuna. Jani raga harus sing dadi tuna waspada. Sadar. Ayo, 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 ayo. Sat, sat. Ri keramat dulu, Bapak, balik kandang dulu. Sakali, yén ponakan ada badan, ada badan, oké. Siap. Yén lah kuasa dah. Bos. Awak, awak. Sing tawang kita kumpul kan tau. Di tengah center, oi. Ada, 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 ada. Aduh, ya dah, semua rusak. Tuh, lah. Ada, ada, ada. Pingsan tuh. Cia. Ternyata belum jalan. Siap-siap bayi ini. Jani aman dulu. Tangkil ada yang Ha, inggih Palungguh Gusti Patih Dulur Medal Palungguh Ratu niki titiang parekan maka nika sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Ora sampun cerakan nikang puja mantra. Oh, madon. Ya. Tolong, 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 tolong. Sampun, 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 sampun. Hah? Cedan niki lho. Ring dija rerang titiang? Ya, namanya kena marikanang catus pada. Ring pempatan apa? Ah, bener. Matangan kalih napi matangan papat? Tangan pat. Ngamel senjata napi nénten? Ngelion-ngelion satuan cai. Ih, tergantung kena waé jani. Adah. Wah, wah, si Patih melengah. Patih, né Patih. Siap. Né ngamel senjata. Wis bawa sampun, eh. Bengkong. Nak kéngkén nyaman cai né. Eh? Oh, baru bener tuh jani. Né kancut, pegantut. Cokor, selem. Oh, cangkah cuma. Dija ci ngalih dané Gusti Patih. Cunguhné mungil. Anu ada anu, irung sedikit. Ah! Ya. Cedané niki ulun. Ring catus pata. Ah, bener. Wong ada Ida Sang Hyang Brahma Raja kadi. Wong ada Hyang Catur Muka. Ah, bener. Gusti Patih sing bani kedék keras. Ada gitu. Keles kumis. Ha! Ayo ning pariak. Apa dia? Do cai lain-lain. Bé lain-lain. Do ci sung duno sayaga. Ha! Bener. Oh, agak belum. Luwih. Ida titiang ring swarga loka. Benar. Kang kadiang punapa ring wasir? Ida titiang ring swarga loka Palungguh Gusti Patih sakadi Sang Hyang Indra nyekala. Mawibawa. Mawibawa, prabawa, kabinawa. Hei. Ya. Kemudian cai ngunat turi. Wah. Iya. Tolong, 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 tolong. Sampun, sampun, sampun. Nama tak kena mereka nang tri buana. Iya. Ayo, siapa itu wasir, Tuan? Ring Tribuana, jagat. Benar. Bur buah. Anan Treboga. Buah loka. Buah loka. Yang catus pata. Yang catus pata. Suah loka. Suah loka. Ida Sang Hyang Siwa. Siwa. Benar. Nggih. Oh, ceraka aku maka tiga. Wah, enak ada tangian. Iya, iya. Mawi ning pemarang ada dalam sira rati ada apa nih? Nggih, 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 nggih. Oh, aja no, aja no, aja no. Wah, seru randoh, wah, seru randoh, wah, seru randoh. Ya. Aja semawa. Duran semawa, duran semawa. Astaga! Prabauhan Sang Maha Patih. Aduh, begitu. Tegak, tegak. Kengin cai macan kuki. Oke, suwun, si tiang. Oke, lho, si tiang Ratu Gusti Patih. Aduh. Wali cerakanku maka tri bukita. Yang titiang parekan sayang Palungguh Gusti Patih. Oh, ponir mitanian kita datang. Tangkil saya. Apa mau nana aku kok cai tangkil? Jenggelah. Wah, enak satu nak kena. Nah, orang-orang yang Awitang lugra titiang Gusti Patih. Kawéntené sakadi mangkin titiang parek ring anggan Ratu. Matur uningayang kawéntenan jagat iriki ring Kediri Raja. Tan surun-surun keni kabiakparan. Oh, riwa sang renga sojor manastapa. Apa nirmitanian sira Rah Triana Patih? Rasa-rasa tanpa guna. Tan sida ngawe surga dintang. Sing ada nyén gunang gelah dini paman. Yan sing lantas ngidang gelah ngaé sumetan jagat. Raka? Ya. Mapanana sepakon. Wong Naranata bipraya mejah sira kén walu dateng dira. Wénten déh pawecanan Ida Sang Prabu mangdané Palungguh Gusti Patih. Mantep walu dateng dira. Benar. Nggih. Mangkin laenan sigra-sigra begitu. Mangkin kayun Palungguh Gusti Patih sapunapi? Jauh-jauh parikanan jagat Kediri Raja. Mejah sira kén walu dateng dira. Benar. Yén sampun. Pandangan kita. Inggih. Pasarya. Inggih. Pasarya. Apané alin ci? Seken cenik cuma kok. Petakihan kéngkén. Aku ingin operasi plastik hidungmu. Bener sing mau aja kéngkén sing kéto. Ah! Rambutnya ganteng. Wah, jangan ajeng niki, song cunguhnya aja ngenah. Wan, malah ikang laku sinapun prapta maring jagat Dirah. Sing makelo pamargi sakitang sampun wénten ring jagat Dirah. Wan, tiang manurgama kanang jagat. Jeg saja serem bumi. Wan, non suaran kuak anggo galop. Munyin kuaké, wak, wak. Suaran asu ngulun-ngulun. Tik, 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 tik. Iki mah kecina wismanira walu nati. Ciri rumah di walu nati. Halo? Ya. Mangkin lah enak turik sop kita. Ah, inggih, sampun. Eh, Bang, ada yang berapa? Wah, aku tak lihat apa. Sing apa? Kén timpal cai gelem. Mirip telah pilkada sama Insan. Nah, iya, beli adi tiang dengkik tadi. Cok sing cai ngelah katene nih. Bonkah. Ya. Bang Yang, titiang nih. Eh. Kalau, kalau, kalau. Agelis. Banen sih, Dir. Mau berjalan, ya, kau sana, sini, sombong. Sing, sing, perlu cuma minyak berkedudukan. Sing, sana. Aku bipraya nyelametake sandalku, Batu. Yan ilang sandalku, ntar aku pulang kakiku melalung bisa tebak belahan pucung. Tadi aku napa? Sandal mundi. Eh, patih sing mesandal, no, Cing. Nih, ketemu tiang, tiang mana? Titiang mleksin. Sampun paling ngubusi patih. Agelis. Nih. Ujung, ujung celeng sih mendingan sampun. Siap, siap, siap. Siap, siap, brother, siap, siap. Siap, siap. Angkat yang kenapa? Iya. Iya, iya, coba ya, pedakot kita nih. Dong ngapot lo, cek kemusan. Ada. Durin udiang. Oh iya, bangun coba deloken. Dong olah batuk kecelak, matan bangun jam ini, jam 4.30 baru bangun, langsung udah ngang bubuk. Pulang nih, cepet. Sak saja. Kadi apa? Menawa sampun baturu. Kadi apa? Awake mati. Iya. Iya pules ngerok kewala matan ngelik. Oh. Yan mangkana lah amit padang maling-maling. Hah? Yang oleh padang karpet ini. Nah, cari. Nah, ini cak. Eh, matangi pedangi pe kita. Ayo kita nyelelek ditu. Iki pinah kesrana nanginaken sira wayu nate. Titiang rereh padang maling-maling. Oh, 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 Bang. Hei! Ibu. Iya, kan ini pada, iya, saya rumput itu. Serba ngampe, gitu. Mapan yeh ki sarana bipraya ananginaken sira walu nating dira. Anangun? Anangunaken sira walu nating dira. Anangin. Mirip walu nating kuangan angin. Emangnya anak-anak angin? Emosi. Wasari! Kengentung padang iki misi kéto. Beserem gaya. Cerah cece mondong sih. Cerah ngoték bola. Asal, oke. Cerah cece. Wah! Uling ngarung medal kadi jani ceketé aja suara Gusti Patih. Kan halus sendé, keras sendé, gitu nah. Iya. Aduh, nateng dira. Ayo, mekelo-mekelo, padahal mau. Kapan kita tan maweruh sangapa dateng Wismanda? Iya, ini tawang ini kok ada mana di rumahnya ini. Ya, iya, tekipun sira Rakryan Anapati. Das karo maguna teka kana madan kena tanya ini. Kadang mingkene biprayo amancut jiwa pramana. Karena matiang anake bukan. Mapan sira ing ulun sampun maweruh ring kadatuan. Napa tawang ada mana? Ida semua ngawaknya ada mana? Oh, kaum sesana. Masak betul dan saingan ada mana ngelar calon arang. Eko nglerkan aji panyalon arang. Nglarang bener aji panyalon arang. Apa kinaran calon arang? Apa calon arang? Hei! Cekalah, sing cek lu. Nyaru-nyaru sira. Yo, kinaraning celantik. Saya celantik. Lo kinaraning sastra. Lo kinaraning sastra. Rang kinaraning pingit. Rang kinaraning pingit. Calon aran sastra pingit rajah ring Kluntungan Lida. Oh, sastra pingit. Rajah ring Kluntungan Pingit. Layak nyanyi. Terus? Iya. Yang Amit ikang senjata. Pingit. Mus. Saya sedia. Ada bawa. Biasa kan ya. Weh. Itu aja takut. Jangan-jangan nanti kempes dia nanti. Woi! Walu nateng dirah. Walu nateng dirah. Oh, do, do, do. Ada bilang. Iki senjata ing ulun. Orai ruwat lutung tunggal. Morai dadua mamuncuk besik. Iki senjata ing ulun. Wipraya mancut jiwa pramana. Né ané lakar ngebék agian. Mangkin lah enak, sigra-sigra begitu. Ayo, siap. Oh, makin Sang Hyang Widi Sakti Manunggal. Raja! Baskara Maguna. Pocol ci kasengguh kasatria luwih. Tekan nyanyi. Kesatria nista. Kesatria nista. Dong né orang kesatria luwih. Woi! Apa, apa, apa? Hei! Dusta, lampahan marang Ida Dané Patih kéto. Mangkin enak wénten karnan kalih. Jani wénten kuping kedadua nah. Mapan kita tan surut-surut ngaé roh marikan jagat. Sing suud-suud ngaé penyah di guminé. Wah, mati-mati wong tan manusa. Matiang anak sing ngelah pelih. Ya, iya, teki ulun bipraya mejah sira kén. Oh, ngawinang anaké buka wakit dot ngematiang anak buka déwa. Wus, ayo, samakan. Waskana makuna ya. Ida nyembuhaken sira. Walu natik tirah. Mati-mati wong tanpa dosa ya. Ora ngematiang nak sing lableh gitu. Heh. Ya, mangke bek-bek akena karena makalu. Menawa natan mengen wisayata. Wadeking wadeking parajana marikana gede raja. Wani nyembuh. Sunungku. Angalaraken di kandang darma weci. Oh, inget, nista yata kita. Kéngkén ditu parajanané di Kediri nyenguhang. Bisa ané madan meliak. Wéh! Walu nating dirah gitu. Ayo kita makué ngojak. Kalian munyi. Mangkin lah enak sigra-sigra begitu. Cak pada Mang Gusti Patih. Bos. Soalé yah kita manusa nista nama. Wadek ikanang dewata, denawa, buta buti, kala kali. Yada kateking yah analuh nesti nerang jana bersama mederang. Soalé yah juga kita manung seringi. Wadah! Wadah, wadah ing sanak muang patih ukersatu. Rebut walunat. Mai, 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 Badung. Oh, gelung aku Siwa Murti geni. Wetan kuang arang. Sang Surya Chandra geni. Oh, saya. Oh, semayut aku Sang Hyang Basuki. Oh, cunang ya tuak pirang kemana? Hei! Hei! Sujuk aku mai kanan. Irika blangkir. Sinembah. Raja Déwa Sang Hyang Tolakit. Sang wateking Widyadari, Widyadari pasal. Meswat. Aku mari kana Gunung Tolakit. Wanapak aku mari kanang catus batu. Sinembah. Wada dinira Sang Hyang Catur Buana. Wang wateking buta. Hala. Durga Moksari. Ewa samuang kana anak buah kumari kana. Setra Gandawayu. Sinembah. Lawan sira yang ini makuat. Wang yang berawi. Labas, labas, labas. Labas. Labas, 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 labas. Waduh. Wanisti lorang. Wah, mangkin.